Hringtu pa le vialte, pa a simi vialte, Happy Father's Day Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bible kan rel hlan ah nihin hi Father's Day ai thawhkehnak kha kan chairman nih a van chim te lai maw kan ti nain a chim lo i keimah nih tlawmpal te ka van chim lai. Father's Day ti a voikhatnak an rak tuah cu khuazei ah dah si tiah cun December thla 1907 ah khan Monongah an timi khua ah khin Fairmont Coal Company a um lungmeihawl an tuahnak mi company um i cuka cu a rak puak i pa le cuka i rian a ṭuanmi kha minung 362 an thi. Cu an thih upat peknak caah cun a kum vui ah khan Virginia, West Virginia i ummi Khrihfabu pawl nih khan sponsor an tuah i July ninga 1908 ah hin pa le vialte philhlonak ni an rak tuah. Cu Father's Day cu a voi khat te lawng si khan an peh ti lo. Sihmanhsehlaw a kum vui ah Spokane, Washington i a ummi a min Sonora Smart an timi nu nih hin a pa Civil War i ralkap a rak simi pa nih a fale paruk amah he tel in nupi ṭhi ti loin amah bak nih a cawmken hna i mi a chuahter dihmi hna a hmuh tikah hin Mother's Day an tuah bantukin Father's Day zong hi kan tuah awk a si ti kha a rak chuahpi i cuticun YMCA te hna cun anmah umnak hrawnghrang i Khrihfabu sinah le cun dawr a neitu hna sinah le cun cozah zung pawl ah khin a rak chimh hna campaign tuah kan ti lai mu phundang cun le khatakhan a rak chim lengmang i cu hnu ah cun a donghnak ah zeitik ah dah Father's Day a voikhatnak an tuah tiah cun June ni 19 1910 ah khan nihin hi June ni 19 si ve khi ah khin a voikhatnak Father's Day kha an rak tuah. Le cu hnu ah cun duhsah tete in Washington State ah cun Father's Day kha an phuan i a taktak in US ah Father's Day a kum chiar te June thla a zarh thumnak hi Father's Day siseh tiah a phuangtu president cu President Lyndon Johnson a si i 1966 ah khan cucu president i declaration a rak tuahmi cu ni thawk cun Father's Day hi US ah hin a kum chiar te June thla a zarh thumnak ah hin tuah a si i nihin kan nih zong hi June thla ni 19 theng te a voi khatnak an rak tuah ni theng te ah hin Father's Day tuah kho ding in Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek caah hringtu kan pa le vialte cun pa a simi vialte upat kan in pek hna. Fale caah, nupi le caah, miphun caah, Khrihfabu le ram caah nan i peknak vialte cungah kan i lawm tuk i Bawipa tu nih a let tampi in thluachuah in pe hna seh. Nun damnak, nun khuasaunak zong Bawipa nih in chap ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Le nihin kan zate i hi Father's Day theng te ah i ruah ding in kai thimmi Bible cacang cu Luka thawngṭha a ngan 15, Luka thawngṭha a ngan 15 a hme 11 in 32 tiang fapa tlau pa kong kha a si. Asinain 11 in 13, 17 in 24 tiang kha ka van rel lai. Jesuh nih cun a thawh ṭhan hna i, Voikhat ah fapa pahnih a ngeimi pa a rak um. A ngakchia deuh pa nih khan a pa cu a thawh i, Ka pa, atu hin ka co hnga a simi ro cu ka pe ko, a ti. Cucaah an pa nih an unau cun ro cu a cheuh hna. Ni tlawmpal hnuah khin ngakchia deuh pa nih cun a thilri cu a zuar i a man tangka cu aa lak i an inn cun a kal. A hla ngaingaimi ram ah a kal i khika ah khan duhduh in khua a va sa i a tangka cu a va soksam dih. A donghnak ah cun a lung a hong fim i ka pa kuli vialte hmanh nih ei cawk loin ei awk an ngei. Kei vial hi hika ah hin rawl ṭam in ka thi cuahmah. Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa Pathian sin le na sinah ka sual cang. Na fa ti awk kaa tlak ti lo. Na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko ka ti lai, a ti. Cucaah a tho i a pa sin lei kir ahcun aa thawh. Lamhlatpi i a rat lio kha a pa nih cun a rak hmuh. A zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh. A fapa nih cun, Ka pa, Pathian sin le nangmah sinah ka sual cang. Na fapa ti awk ka tlak ti lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a pa nih khan a sinum kha a auh hna i, Khulrang in puan ṭha bik kha rak pu u law aih u. A kutdong ah kutdong hrolh u law a ke ah kedenh danh u. Cun va kal u law cawfa a thau bik kha va la u law va that u. Lunglawm ngai in puai tuah u sih, zeicahtiah hi ka fapa hi a rak thi, sihmanhsehlaw atu cu a nung ṭhan, a rak tlau, sihmanhsehlaw atu cu ka hmuh ṭhan cang, a ti. Cuticun puai tuah hram cu an thawk. Bawipa nih a thar in thluachuah a pek ciami a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Se tuchun caan ah hin hi fapa tlau tuanbia hi phun a phunphun in sermon nan theih lai nain tlawmpal te ai dang deuhmi in chim ka duh. Kum thongli a luan ciami kum thongli Khrih chuah hnu thong hnih chuah hlan thong hnih kan ti lai. Cu lio caan ahcun pa le nih uk lio caan, pa nih uk chan a rak si. Le khakha Kawl holh cun tamaing khi history kan cawnnak ah khin phah khin oh so do khet kan rak ti. Pa le nih pa nih uk chan kan rak ti. Cu hnu ah kum zabu first century kum zabu zakhat hrawng ah kha ahhin innchungkhar ah pa le cu nawlngei bik ah an rak ser lio caan hna. Nupi le fale cungah nawlngeihnak zakhat ah zakhat an neih lio caan kha a rak si ve. An nupi le cungah an duhmi paoh an tuah khawh. Nawl zakhat ah zakhat an neih tikah an fale kha an duh le an zuar khawh hna, an nupi le kha an duh le an zuar khawh hna, an duh le sal ah an pek khawh hna, an duh le an thah khawh hna. Cu tluk tiang cun pa le kha nawlngeihnak an rak pek hna. Rom cozah nih hin upadi law a rak i neihmi ahcun zeidah a si tiah cun patria potesta an ti i pa i a power kan ti lai mu, pa i a nawlngeihnak ti khi a rak si. Le pa le cu nawlngeihnak zate pek an si. Nupi le fale kha an duh te paoh in sala an zuat hna asilole an duh an lung an tlin lo ahcun sala an zuar hna. An duh lo le an thilri pakhat bantukin thilri pakhat kan neihmi cung i nawl kan neih bantuk hin nupi le fale cungah hin nawl an rak nei. Le cu lio chan ahcun nu nih an nupi le nih fa an hrin tikah an hrinmi fa kha pa le phei cungah an chiah hna i cu phei cungah an chiahmi naute kha a pa nih a lak i a cawi ahcun cu fate cu a nung. Asinain cu fa cu cawi loin a kaltak a si ahcun cu fa cu an thah maw asilole auction ah zuarnak ah an zuar, sal ah an zuar. Cu tluk cun pa le nih hin nupi le fale cungah nawlngeihnak an rak nei i an duh lomi fa cu an thah maw an zuar maw an duh tapaoh in sal ah an pek maw thilri pakhat bantukin tuah khawh a si. Cu he a von i lo ngaimi cu zeidah a si tiah cun tu lio tu chan tu chan ka ti tu lio te kan umnak ram sinak he hin a van i lo pah ngai te ka ruah. Duh lomi fa, duh lomi fa paohpaoh cu an thah. Cozah nih nawl, cozah nih thahnak nawl a onh tikah duh lomi fa paohpaoh cu abortion an tuah, an thah hna. Tu lio hna le bang ah state cheukhat hna ahcun hrin deng cangmi thlakua a tling cangmi hmanh kha thah khawh a si ti si. Rom chan lio i law an neihmi he ai dannak a um lo ti hi chim ka duh. Cucu kan chan Khrihfa a simi nih tu chan ah hin kan pawm awk a si maw si lo ti tu cu mah te cio in ruah caan a cu tiah van chim le vun nawlh ṭhan ka duh. Cucu vawlei lei kap in Rom cozah hna le hlan lio i first century lio i an rak hmanmi pa hna i nawlngeihnak a si. Asinain kan Bible ca chungah pa le hna nawlngeihnak, pa le hna kha zeitindah Bible nih dirhmun a pek hna, standard a pek hna ti cu a vun i phundang ngaingai. Vawlei nih a pekmi hna le Rom cozah nih a pekmi hna nawlngeihnak he hin a van i khat lo ngaingaimi kha hika zawn ah hin van chim le van i ruah ding i ka van i timmi cu a si. Khrihfa chan ah hin Baibal ah cun pa le hi zeitindah rian pek, nawlngeihnak pek kan si tiah cun pale cu thilri pakhat bantukin fale kha zoh i duhtawk in tuah i duhtawk in an duhtawk in tlonter i an cungah mah duhmi nawlngeihnak langhter kha si loin pale nih fale kha zohkhenh. Cun Pathian an dawt i Pathian duhning in an nun khawh nakhnga ca dingah, an ṭhan khawh nakhnga ca dingah Pathian ca i hmailei ah anmah le si khawh tawk cio in an i pek khawh nakhnga ca dingah hringtu pale vialte hi rian khinh kan si. Pa timi min pu sawhsawh i fale cawnpiak lo i zohkhenh lo i fale kha anmah duhtawk in tlonter ding kha si loin pa a simi paohpaoh nih, hringtu pa a simi nih a tuah dingmi a rian, hringtu pa a simi nih a zohkhenh dingmi a rian kha tling tein a tuah dingah rian khinhchih kan si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Phundang in kan chim si ahcun fale hi hrin sawhsawh si loin, pa timi min i put sawhsawh si loin, pa kan si le cangka tein Pathian nih cu kan hrinmi hna kan fale caah taksa lei in siseh an herhmi vialte zohkhenh le protect tuah ding le thlarau lei ah an ṭhawnnak, an ṭhan khawh nakhnga ca dingah ṭuanvo pek chih kan si ti kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Cucu khuazei ah dah kan hmuh khawh tiah cun Deuteronomy a ngan 11 chungah khan 18 in kan rel a si ahcun 18 19 zeidah kan hmuh tiah cun Pathian nih Israel mi hna cu nawlbia a pek hna i cu a pekmi hna nawlbia cu zeitindah a si tiah cun nan lung chung le nan ruahnak ah khan nan khumh lai e ti cu nawlbia cu. Cu hnu ah cun zeidah zeitindah nan tuah lai? Nan kut ah khan chinchiahnak caah nan i khih chih lai ti. Cu hnuah nan mit le nan mit karah khan hmelchunhnak ah nan i chiah lai e ti cu i a vun pehmi cu zeidah a si? Cun mah hna cu nan fale kha nan cawnpiak hna lai i nan inn chung i nan ṭhut le lam i nan i chawh le nan ih le nan thawh tikah nan chimh lengmang hna lai e a ti. Pa le nawlbia hi Bible cahlun hrimhrim ah hin Pathian nih Israel mi hna kha, Israel mi hna kan ti tikah a bik in pa tinak kha si maw? Israel mi hna, Judah mi hna chan ah cun nu cu zeihmanh ah rel an si lo caah zei thil paoh chimmi paoh kha pa sinah chimhmi a si caah hin pa le sinah nawlbia pekmi kha fale kha an i ah, an ṭhut ah, leng an kal ah, an thawh ah, a zeitik caan paoh ah fale kha cawnpiak ding rian pek, nawl pek an si ti kha hika zawn ah hin kan hmuh. Efesa a ngan paruk pali ah kan hmuhmi cu, Efesa a ngan paruk Pakhat in pathum tiang hi kan fale kan relter peng hna. Fale hna nu le pa bia kha ngai ko u, cucu phung ṭha a si, nan tuah awk rian a si. Cuti nan tuah ahcun ram ṭha ah nan nung lai ti kha kan fale kan chiahter hna. Kanmah zawn kha kan philh. Kanmah zawn cu zeidah a si ti cun a palinak ah khan si. Nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u a ti. Zei a ti a vun nolhmi ahcun Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u a ti. Fale nih an zulh ding kha a chim hnuah a biapi tukmi cu nu le pa hna i kan rian a bikin Khrihfa nunzia in an ṭhan khawh nakhnga ca dingah cawnpiak ding kha ṭhanter ding kha kan rian a si zia kha nu le pa rian a si zia kha cun a bik in pa le hna rian a si zia kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u a ti. A biapi tuk. Nu le pa pahnih in fale caah kan biapit bu ah pa le kha zeitluk in dah an biapit chinchin timi kha hika zawn ah hin Reverend Raymond Woodward nih a chimmi. Anih hi Pentecostal Church International Canada i pastor a ṭuanmi pa a si i cu pa nih a chimmi cu hika zawn ah hin lifelong marriage timi i a ṭialmi van chim ka duh. Pa le zeitluk in dah kan biapi tiah cun hi kan umnak North America ah hin e ti a chuakmi minak 100 ah 70 hi lakfa holh chel ka chim sual cun rak ka ngaithiam u law pa nei lo 100 ah 70 hi pa nei lo an si ti. Chim duhmi cu nu le pa i um in hrinmi an si lo tinak si. Cun mirang cucu minak chungin mirang chung hin 100 ah 20 hi nu le pa i um lo in hrinmi an si ee ti. Tam deuh cu ahodah ka pa a si ti hmanh hi an hngal lo ee a ti. Ka pa ahodah a si ti an hngalh lo pinah pa le dawtnak hi pakhat hmanh an hngal lo ee. Cheu thum ah cheukhat North America i a chuakmi nih hin cheu thum ah cheukhat lawng nih hin nu le pa he khua an sak ee ti. Nu le pa pahnih he khua a sami cu ngakchia a chuakmi vialte i cheu a nungmi i cheu thum ah cheukhat lawng an si ti hi hika zawn ah hin a chimmi a si. Le a von pehmi cu zeitindah a ti tiah cun ngakchia zei kan ti lai, nun ziadawh loin nun nun sual in a nungmi, nun ziadawh lo, nun zia ṭha loin a nungmi ngakchia hna khi e ti 100 ah 85 cu pa loin a ṭhangmi an si ti. Cun high school hmanh dih kho loin sianginn ai phuakmi hi 100 ah 71 cu pa loin a ṭhangmi an si ti. Cun kum tling loin fa a pawimi ngakchia hi 100 ah 70 cu pa loin a ṭhangmi an si ee ti. Cun mi tlaihhrem a hmangmi, nunzia ṭhalo a neimi 100 ah 80 hi cu pa loin a ṭhangmi an si a ti. Cu hnuah zu le sa, drugs le zu kan ti lai mu, hi a suaimi hna pawl hi 100 ah 75 cu pa loin a ṭhangmi an si ee ti. Cun ngakchia thawnginn i a phanmi kum tling lo a si nain tlaih lo awk a ṭha lo sualnak a tuah ruangah an tlaih i thong an thlakmi ngakchia thong, juvenile an timi a va phanmi hna khi 100 ah 70 cu pa loin a ṭhangmi an si ee a ti. Cun kum tlin hnuah mino nungak tlangval thong a tlami 100 ah 85 cu nu eh pa loin a ṭhangmi an si ee. Cun mino mah le mah nunnak ai lami 100 ah 63 cu pa loin a ṭhangmi hi an si ee ti kha hika zawn ah hin Reverend Raymond Woodward nih Lifelong Marriage timi a ṭialmi ah a ṭialmi a si. 172 hi America i a ṭhangmi a nungmi hna nih pa loin an ṭhan ruangah hin buainak tampi kan tong ti hi hika zawn ah hin an chim a chim chih. Hi chung hin Khrihfa pa le a simi nih cun zeitik hmanh ah fale kha cawnpiak lawng si loin nun zeidawh in anmah hrimhrim nih amah pa hrimhrim nih Pathian he pehtlaihnak hawikomhnak a neih i Pathian biatak ah thukpi in kar a hlan i a fale hna caah cawnpiaktu ṭha a si lawng si loin a fale kha amah hrimhrim nih biakinn ah a kalpi hna ding kha a rian a si ee a ti. Fale hna pa tel loin biakinn ah anmah te lawng va kalter hi Khrihfa ṭha pa a rian a si lo ti. Khrihfa ṭha pa i a rian cu amah pumpak hrimhrim in a fale kha biakinn ah kalpi hi a si. Warren Muller timi kan hnulei zongah voikhat cu ka chim cang. Leadership timi kong ca a ṭialmi ah Warren nih a ṭialmi volume pahnihnak no pathum ah cun cawnpiak thiam lei in tuaktan a thiammi hna nih an chimmi cu hitihin a si tiah a ṭial. Cucu zeidah a si ti cun nu le pa, nu he a nu he a pa he biakinn ah a ka zarhchiar te an pumhpimi ngakchia cu zakhat ah 72 cu a ṭhan tikah Khrihfa a si e ti biakinn ah a kal e ti. Cun a pa lawngin punghman in biakinn a fale a panhpimi hna cu a nu cu a chel ah ai tel, a pa, a pa cu punghman tein biakinn ah a kal i fale a kalpimi hna cu zakhat ah hin 55 cu Khrihfa ah an i chuah e ti. Biakinn an panh e ti. A nu lawngin a pa cu a chel ah ai tel, a pa a chel ah tel lo tiin a nu hi punghman tein ai telmi, a pa cu tel, tel chel tel lo chel a simi kha cu zakhat ah ngakchia 15 lawng hi Khrihfa ṭha an i chuah ti si. Cun a pa he a nu he hmaan te i biakinn panh loin fale biakinn ah a kalpi lomi hna cu an fale hi zakhat ah paruk lawnglawng Khrihfa ah an i chuah ee ti. A min pu lawng Khrihfa kan ti lai mu. Biakinn a zarh chiar tein a kal lomi Khrihfa nupa hna i an fale cu zakhat ah hin paruk lawng Khrihfa ah an i chuah ee ti kha hika zawn ah hin a chim i hi nih a langhtermi cu pa le zeitluk in dah nan biapit ti kha kan fale caah thlarau lei in an ṭhannak ding caah taksa lei in dingfelmi fanu ṭha fapa ṭha an si khawh nakhnga ca dingah rian a ngei taktaktu a bik in ṭuanvo neitu cu kan pa le nan si ti kha hika zawn ah hin research an tuahnak hrimhrim nih hin a langhtermi a si. Nu le cu fale he naihniam tein kan ṭhu peng, kan um, kan, kan um peng, kan cawnpiak, kan chimh peng ko hna nain nu le nakin pa le nih cawnpiakmi, pa le nih ṭhithruaimi, pa le nih Pathian lei ah kal hlanpimi fale cu Khrihfa ṭha ah an i chuah ti hi hika zawn ah hin fiang tuk in kan hngalh. Hika hmanh ah hin pa lawngte nih a kalpimi hna cu zakhat ah 55 cheukhat cheu eh, cheu hnih ah cheukhatnak tam Khrihfa an chuak ti si cu mu. Asinain nu lawngte nih kalpimi cu zakhat ah 15 lawng si cu. Ruat hmanh u. Cheu nga ah cheukhat. Cutluk cun kan pale nan biapi. Cucaah hika hin pale nan biapitnak kong lawng si loin pale rian nan neih zia kan fale caah rian Bawipa nih an khinhmi hna kha hika zawn ah hin a thar in von chim ka duh i kan pale vialte pale sawsawh nan si lo. Pale a biapi tukmi innchungkhar ah a biapi tukmi fale caah nupi le caah Khrihfabu caah ram le miphun caah a biapi tukmi pale nan si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh a pakhatnak ah. Cun pale nan nan biapit lawng si loin pale nih fale cungah zeitluk in dah duhdawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak nan neih timi kha hika zawn ah hin van langhter ṭhan ka duh. Pale hi mi tampi nih cun a taktak ahcun nu le kong an chim ahcun chim ding tampi an nei. Ka nu nih cucu a ka tuahpiak cutin a ti ti. Nu le dawtnak kong kha tam deuh fale nih chim ding an nei. Pa le cu kan Lai bia phungthluk ah zei an ti? Pahong ko an ti hna ti. An kong ko kan ti. Pa le cu khi zei kan ti la, an ro, an holh, an holh zong a hak. Cucun an bia a ro. Pa le hi cu vei ah an kan daw deuh lo tiah tam deuh nih cun ruah a si ko nain a taktak ahcun pa le hi mi dawtu, fale a rak dawtu taktak, fale cungah zawnruahnak le zei kan ti lai, dawtnak taktak a neimi nan si ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duh. Rian a nei bik nan si bantukin fale cungah dawtnak le zawnruahnak, zaangfahnak le vel nan ngeih zia kha hika nihin kan relmi Luka thawngṭha a ngan 15 i fapa tlau pa tuanbia hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Fapa tlau pa tuanbia hi tampi tu ka chin cang bantuk khan tampi nih cun piantharnak caah, cucun sual ngaihchih i Pathian lei ah kirnak caah evangelist hna hlabang nih cun crusade tuahnak ah tampi a phunphun in an chim ko nain nihin ah cun phundang tein van chim ka duh ka timi zawn te kha zeidah a si tiah cun a pa dirhmun, fapa tlau pa ai ngaichihnak nakin pa i a dawtnak, pa i fapa cung i a ngeihmi zawnruahnak, dawtnak le vel kha chim ka duhmi a si. A tuanbia kan theih dih. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimhmi hna bianabia a si. Zeitindah ti voikhat cu ti pa hringtu pa pakhat um i fapa pahnih a neih hna ee ti. Cu fapa hna lakah cun a hniangpa nih ai thawh i ka pa ka co hnga ding ro cu hong ka pe law i lak ning, ka ca a simi cu rak ka pe tiah ro a hal ti. Hika zawn ah hin a mak ngai. Judah miphun pawl hna nih a taktak ahcun ro hi an nun chungah an pe hna lo. Laimi zong kan si ko ka zumh. Ro cu ka pa le thih hnu lawngah fapa le nih co a si. Nu zong nu ro a comi, nu thil ro comi khi nu le thih hnu lawngah a si. Judah mi pawl hna zong hi pa le nun chungah zeitik hmanh ah ro co phung a si lo, ro zong pek phung a si lo. An thih hnu lawngah an pa le ro kha an co. Sinain hika zawn ah cun a fahniang nih cu phung cu buar riangmang in a pa kha ro a hal. A pa nih ka duh lo ti khawh a si. El khawh a si. A el i a fapa nih a hal chih peng a si ahcun a fapa kha mi vialte nih mawhchiat ding a si. Sual phawt ding a si. Amah a palhnak kha mi nih sual phawt ding, mawhchiat ding kha a pa nih a sian lo caah a phung a si lomi, Judah phung a si lomi phung kha a buar i a fapa kha ro a pek ti kha hika zawn ah hin kan hmuh. A dawt tuk caah a fapa kha, a fapa a dawt tuk caah anmah Judah phung hmanh a si lomi a tuah lo ding thil kha a tuah i a fapa mawhchiat le soisel le thangchiat a ton lo nak hnga ca dingah amah tu nih khan mawhphurhnak a lak ti kha hika zawn ah hin a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi a si. Cun a fapa cu lamhlatpi ah a va kal i a ngeihmi vialte kha a va soksam dih, a va hman dih, nuamhnak ah a va hman, zu le sa ah nu ah a vai nuam i takhan a donghnak ah cun a phaisa dih. A phaisa dih tikah ti awk a thei lo, vanchiat ah a phaisa a dih tikah khan zeidah a cang tiah cun cu a va umnak ram ah cun mangṭam a tlung ee ti. Cu tikah mangṭam a tlun tikah cun vok a zuatu pa vok a zuatu pa sinah a vai hlawh. Rian cu a va hmu ko nain lahkhah a pe kho rih lo. Ei awk a nei lo, ei awk a pe lo. Cu tikah cu fapa tlau pa nih cun, fapa hniang pa nih cun vok nih a eimi bekong hmanh kha ei a duh ee ti. Cu tikah a lung a hong fim ee ti 18nak ah khan, 17 in a donghnak ah cun a lung a hong fim i a pa kuli, a pa sinum man phalh in a pa kuttang ah rian a ṭuanmi hmanh nih rawl cu nifa tein an duh zat in an ei mu, kei bel hi hika hin rawl ṭam in ka thi cuahmah cang ti kha a van i fiang. Cu tikah ai ngaichih. Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa, Pathian hmai le nangmah hmai ah ka sual cang. Rak ka ngaithiam, na fa ti awk hmanh kai tlak ti lo. Na sal, na sinum man phalh in na rian a ṭuanmi hna pakhat bantukin ka cohlang ka ti lai, tiah a ti. Cu lio ah cun a pa dirhmun kha van langhter ta ka duh. A pa nih a fapa cu a dawt tuk caah lamhlapi ah a ro kha ai kalpi i ai lak i ramdang ah a va kal cuahmah ko lio zongah khan a pa nih hin a fapa hi a philh bak lo. Nikhat te hmanh a philh lo ti hi hika zawn ah hi tuanbia ah hin kan hmuh khawh. A pa nih cun a ti, a fapa a rak kir te dingnak lam lei kha hoih in zanlei chiar te a fapa kha a hngah ee. A fapa kha a hngah. Cutluk cun a bia a ngai lomi pa, a ro ai lak i a pa a kaltakmi pa, a pa hringtu a pa hnu a chitmi pa kha zeitik ah dah a rak kiar ṭhan lai tiah nifachiar te a pa nih a hngah ko timi hika zawn ah hin kan hmuh. Pa le dawtnak, pa le nih fale cung i an ngeihmi dawtnak le zawnruahnak, vel le zaangfahnak kha hika zawn ah hin kan hmuh khawh. Cu hnu ah cun a fapa cu a rak kir kha lamhlapi in a hmuh ee a ti. Cucu Baibal ah ai ṭial lo nain a ni chia te a hngah ruangah khan a rak kir ni zong i a hmuh khawhmi kha a si. Cucaah lamhlapi in a fapa a rak rat kha a hmuh tikah a pa cu dir ko loin zeidah a tuah? A va tlik hnawh i a ti. A fapa kha a va tlik hnawh i a ratnak lam lei ah khan a va zam i a va tli i a fapa kha a kuh i a hnamh e a ti. A fapa nih ka pa, nangmah le Pathian hmaiah ka sual cang, na fapa ti awk ka tlak ti lo tiah a ti tikah khan a pa nih kha bia kha a thinlung ah a chiahpiak lo. A hnakhaw ah a luhter lo. A pa nih a fapa cung i a dawtnak nih khan a khuh dih. Zei a ti? A fapa a sinum pawl hna kha zeitindah a ti hna? A rannak in hnipuan puan a ṭha bik kha rak pu u law ka fapa hi rak ei u ti. A fapa i ai ngaihchihnak, a fapa i a chimmi bia hmanh kha ngaihpiak thlu loin a pa nih zeitluk in dah a fapa a dawt i a ngaihthiam i a cungah zaangfahnak le vel a neih ti ahcun a ngeih ti ahcun a rannak in puan a ṭha bikmi kha rak pu u law rak ei u ti. Cu hnuah zei ti rih? A kutdong ah khan kutdong hrawh kha rak hrawlh u a ti. A ke ah khan kedenh kha rak denh u. Cu hnuah sa a thau bikmi kha va that u law puai tuah u sih. Ka fapa hi a rak thi sihmanhsehlaw atu cu a nung ṭhan, ka hmuh ṭhan cang. Lawmhnak puai tuah u sih tiah a ti. Le hika zawn ah hin a pa nih a sinum hna sinah puan a ṭha bikmi kha rak pu u law eihter u a timi nih hin zeidah a langhter kan ti ahcun khi puan einak nih hin a langhtermi cu fapa tlaupa kha fapa hniang sinak pek ṭhan nak kha a langhtermi si. Fapa hniang ah cohlan ṭhan nak a sinin a tlaumi, a sinin a zammi, amah kha a kaltakmi pa si ko hmanh sehlaw a fapa hniang ah a co ṭhannak, a cohlan ṭhannak kha hika zawn ah hin a langhtermi a fapa cung i a neihmi a dawtnak, a zaangfahnak le huhphennak kha a langhtermi a si tiah hrilhfiah a thiamtu hna nih cun an hrilhfiah. Cun kutdong hrawlh hrawlh hi zei nih hin zeidah a langhter kan ti ahcun kutdong hrawlh cu Joseph a tuanbia kha kan zoh ṭhan ahcun kan hnu naite ah ka chim i Joseph cu Pharaoh a mang a lehpiak hnuah Pharaoh nih a nangmah hi keimah changtu ah Egypt bawi ah na si lai a ti lio ah khan a kutdong hrawlh siangpahrang nih a kutdong hrawlh kha a phoih i Joseph a kutdong ah a hrawlh. Kha nih a langhtermi cu nawlngeihnak pek, sining cawisan, a sining a cawisan le nawlngeihnak a peknak kha a langhter i hika zawn ah a pa nih fapa hniang pa kutdong hrawlh a hrawlhter hna hna nak nih a langhternak cu Fapa hniang sinak in a thil ti khawhnak a nawl ngeihnak kha a langhter ṭhanmi a pek ṭhanmi a si ti kha hika zawn ah hin a langhter. Cun a pathumnak ah kedenh kha rak denh u tiah a ti. Hlan lio ah hin hi chan lio ah hin sal a simi le sinum a simi hna nih kedenh zeitik hmanh ah an i denh lo. A fapa a rak kiar tikah khan kedenh lo bakin a rak kiar. Sal sinum dirhmun in a rak kiar. Vok a neitu pa sinah vok a cawknak in sinum sinak in man phalh in rian a ṭuanmi pa a lohtama kan ti lai maw, sinum kan ti lai maw, sal kan ti lai maw, cu dirhmun in a rak kiar tikah kedenh zong a nei lo. Sihmanhsehlaw a pa nih cun kedenh kha danhter u a ti. Fapa sinak, sal sinak, sinum sinak si loin a cohlan tikah khan a fapa sinak in a cohlannak kha a langhternak, a tinco ding thil vialte a rak pek ko cang nain, a ro kha a pek ko cang nain, atu a ngeihmi chung zong in rocotu fa a si ṭhan khawhnak langhternak kha a si ti kha hika zawn ah hin kan hmuh. Le hi vialte nih a langhtermi cu a tawinak in kan chim a si ahcun a pa nih a fapa hniang a sualnak vialte kha a ngaihthiam. Cu lawng si loin rocotu fapa ah a cohlan ṭhan ti kha hika zawn ah hin kan hmuh. Vawlei leikap in hringtu pa le nih hringtu pa le mit in kan zoh a si ahcun hi pa nih hin a dawtmi a fapa hniang cung i a neihmi zawnruahnak, velngeihnak, zaangfahnak le dawtnak kha hika zawn ah hin a lang. Hi ve bantukin hringtu pa le vialte nan si. Hringtu pa le vialte nih nan hrinmi nan fale cung i dawtnak, zawnruahnak, velngeihnak, lungsaunak nan neih ning kha hika zawn ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. A taktak ahcun holh thlum nan thiam lo zongah, hmurka ṭha nan hman thiam lo zongah nan hrinmi nan fale hi zeitluk in dah nan dawt hna i nan bia an in ngaih hna lo zongah, nan duh ning in an nun lo zongah, ka pa ka ngaithiam an in ti hna ahcun nan thinlung kha ti ah ai cang ṭhan i nan dawt ṭhiamṭhiam hna i nan ngaihthiam hna i fapa rocotu ah nan cohlan peng ko hna. Pa le lungput hi upat awk tlak tuk a si. Kan pa le nan lungput hi kan in upat tuk hna ti kha van chim ka duh i cun thlarau lei kam in hika i Pathian lei kam in ka ti, minung lei kam in si loin Pathian lei kam in kan zoh a si ahcun hi fapa tlau pa tuanbia nih a kan hmuhtermi cu zeidah a si tiah cun amah mui loin a sermi a fale minung kanmah vialte hi Pa Pathian, vancung kan Pa Pathian duhning in nung loin amah kuttang ah, amah dum chungah tlawngleng duh loin, amah inn chungah tlawngleng duh loin, a duhning in nung duh loin kan duhmi amah sinin kan chuak i kan zam i hnu kan chit i kan duh tapaoh in kan tlawng i kan leng i vawlei cung nunnak ah zu le sa he vawlei cung nuamhnak phun kan tlinh hnuah duhtawk in kan nunnak kan hman hnuah ngaihchih in amah lei ah kan panh a si ahcun kan Pa kan Pathian nih cun zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh lo ti hi a kan ngei lo. Amah kan panh hnu ahcun amah nih cun a kan ngaihthiam i fapa rocotu ah a kan co ṭhan i a kan pom ṭhan i a kan ngeih ṭhan i fapa hniang rocotu fa ah Pathian nih a kan cohlan ṭhan ko. Sual ngaihchih in amah lei ah kan panh paohpaoh ahcun zeitik hmanh ah a kan hlaw lo. Kan cungah a dawtnak, a vel le a zaangfahnak hi a hmun zungzal ko timi kha hika zawn ah hin von chim ka duh. Le tuzan lei caan ah kan pale vialte, a kan dawtu pale vialte hna, hringtu pale vialte hna, nan kan dawtnak, kan cung i nan zawnruahnak le nan velngeihnak le nan ngaihthiamnak vialte cungah upatnak kan in pek hna. Kan in dawt tuk ve hna, nu le le fale vialte nih kan in dawt tuk ve hna, kan in upat ve tuk hna ti kha von chim ka duh i Cu ve bantukin zumtu a simi hna nih nifatin te kan nunnak ah kan Pa kan Pathian a duh lo ning in kan nunnak chung zong in hnu kan chinnak chungin amah lei hoih ṭhan usih, amah lei kan panh ṭhan ahcun velngeitu Pathian, dawtnak zeitik hmanh ah a dong bal lomi Pathian, ngaihthiamnak sang bik in a kan ngaithiam zungzaltu Pathian nih cun kan sualnak vialte a kan ngaihthiam lai i fapa rocotu ah a kan hman ṭhan, a kan cohlan ṭhan ko lai. Amah lei ah i mer hna usih, a dawtnak chungah thukpi in karhlan in amah a dawtnak innchung tangah khuasak i zuam hna usih ti kha tuchun caan ah Father's Day ah hin sawm kan duhmi hna a si. Hringtu pa le vialte Bawipa nih a let tampi in thluachuah in pe hna seh, nun khuasaunak in pe hna seh, fale caah, nupi le caah, Khrihfabu caah, ram le miphun caah a sunglawi tukmi nan si. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh, thluachuah in pe ko hna seh ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi si. Tampi lawmhnak ka ngei. Nan zate Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.